Uh, Amalawi mwaswera bwanji konse kumene muli. So panopa zinthu zili bwanji nanga tikuyendera pati. Actually ndaseka kwambiri. Nditaona video ina ya mmodzi mwa marabai ndi ali ngati azibusa koma akumpingo kwa chiyuda eti kunzikiti tili ndi mashehe, kutchalichi tili ndi mapastors, maprofeti, so ku ayuda akuti ndi marabai. So mkulu amene wayankhula statement actually wayankhula zina zake zosekesa kwambiri komanso actually muli I don't know. Komano ndisita kupatseni mkulu amene zimene wayankhula zake ndiye ndikupatseni ma-update oti makamaka Iran tsopano yakana zoti ndalama zawo akagulire soya chimanga ndi zina kati ligu Iran zimenezo ndithu yakana. So nakuzani kuti pakhala question ndiye question awaya ndikutiko kumene kuko. So after Iran kukana then zinthu ziti mwachoncho. So chimodzimodzi ku Strait of Hormuz anthu akudutsa komano sitima imodzi yabombedwa and anthu akuganiza zoti no actually that's mina ndi Israel imene apanga zimenezo. Chabwino tikabwerera ku Israel kumene kuku kuchitika zinthu poyamba tsopano kukhala koyamba tsopano for the first time UN ndithu yalengeza kuti zimene ikuchita Israel ku Gaza kuti actually ndi mulandu waukulu kwambiri pa nkhondo, ndipo iwo akupanga chani, akufuna kufufuta mtundu. Okay, akufuna kufufuta mtundu wa anthu zimene ikufuna kupanga Israel zimene sonso. So anthu akhanga kuti yaki zimene anthu samembekezera kwambiri kuti UN ingalengeze zinthu ngati zimene zonso. Chabwino china chimene mafuna ndikambe pano ndichokhuzana ndi sometimes timadabwa kuti ndi chifukwa chani ma-Christians ambiri, akhristu ambiri amakonda kumakhanga kuti akusapota Israel chani penanso nkuzapezanso kuti minaso ndi azibusa omwenso. Azibusa omwe kumakhala number 1 koma tate ndisapoteni, yet anthu amene achawani choyambirira dziko lawo even kupita pagogo wangofunsa pagogo pacha akuti dziko lawo silaziza chipembedzo koma lango ikidwa ngati la ndale. Okay, so komanso ukapanganso check even so nkhani kukhuzana ndi zinthu za umbulunguzo zimayikidwa kumbali. Tendikambeni nkhani ya Yesu mukudziwa kalenso anthu ena even akhristu ena, that's why amadabwa akhristu akapita kumene kucha kudabwa akulavuliridwa, akunenedwa, akunyozedwa, sizimene amamva kwinako. Chabwino tinene pano kunonzo ti imene chepa chani timabwereza ndi ina komatu tufati tifike point inakenso. Komano anthu waya akhristu ambiri why amapanga zimenezi pali zinthu ziwiri. 1, azibusa acha amadziwa chimene chikuchitika, komano 2, otsatira samadziwa chimene chikuchitika. Israel ndi program imene inalemba ngati azibusa ntchito. Azibusa ndithu kuti iwo azingowaphunzitsa anthu kuti yeni azipanga support Israel. We are going to train 100,000 Christian ambassadors to be ambassadors in their own country for the state of Israel, to defend Israel's brand and to combat anti-Semitism. Now, the beautiful part about this is we're partnering with Blackboard. Blackboard is the largest platform in the world, serving Harvard, Yale, all the major universities using a... So, that's why mupeza kwena kuti machalichi ambiri, even maprofit amene machula maina awa. Mupeza kuti even mwapange check bino machalichi mwawo, mupeza muli
muli mbendera ya Israeli, muli mbendera za Israeli. Kuti awawa kuti bwanji makamaka awa zitheka bwanji mkhristu akusapota anthu amene amanyoza amatukwana Yesu kwambiri, kumunyoza kumutukwana Yesu uja komanso kumumukana kwambiri, zitheka bwanji? Actually imene ndi drama. Maprofeti ena ndipanopa, maprofeti ena amalandira ndalama kuchoka ku Israeli. Basi imene ngati anapasa ngati uambasada, kuti nimukhala ambasada wathu, nthumwi yathu. Muzikatinenera umene koko, muzikapasa anthu mavesi kuti okonda Israeli. I mean, you know, you already know kuti udalisidwa kukonda Israeli. That's why mwana mbendera chani ndalama zimachoka amapasa ndithu ndipo gamera nayikhazikitsa imeneyo. simundikhulupirira nkhani ndi imeneyo. So chizungu chochomveka bwino mwachimva chimene chocho. Yes, alemba 100,000 maprofeti, mapastors, ose wakhala maambassadors azinenelera basi mapusisa anthu machalichi kuti Israeli. Pasapa mtima akuzozera kupangira ndalama komanso awawa actually za ukwads nzawo. Mpaka na mprofeti wina mnali okay, anyway, amachita kuona kuti nkhondo iyi yayirani muona zimene ngapange Israeli, actually timadziwa kale kuti it's just ndalama zimene akuapatsa zimene zikuyankhulitsa. And there is a word for Israel. And even if you see the news going around talking about Iran and Israel at war, but here's the word of God. Israel will not be defeated. The Lord said, if you shall fear for anyone, fear for the attackers of Israel. They are about to see danger like they've never seen in their lives. And I'm just giving the word. I'm not telling you I support this one, I support that one, I support this one, I support this one. I'm just telling you, just wait and see the wrath that shall be poured on Iran by Israel. This is not an analysis. You can go back to years and years where I mentioned there will be this, there will be this, there will be this. And you even go to a place where I saw an angel saying Iran has the bomb. You remember? It's on YouTube. And this is years back. And if you see what Israel is doing, is trying to attack every nuclear plant that they think is a nuclear plant. Because they are afraid that if they build one and zing one, so they're just trying to prevent them. But this war you think is easy will be won by Israel. It will be won by Israel. Chabwino. Komano at the end of the day, Israel mkhulaja mchawu not okay, always support yake imakhala nature. Tende angani pano Rabbi Yosef. Dzina yake ndi Yosef Mizrach. Ndi amene makuzana kumambiro chakuti prophet ameneyu ameneyu ndithu ali ngati rabbi, okay, wamkulu, okay, rabbi. Amayankhula nkhani yoyamba nakuti akuti inu president wa ku Israeli kaya ku America samazindikira chimene chikuchitika mu dziko kaya chani, samazindikira. Zimamtengera miyezi kuti azindikire kuti chikuchitika nchani. Chifukwa ngolo mu ofisi mucha amamuzungulira ndi anthu abodza, anthu andale. Ndamamunamiza. Ndiye kuti anthu amene wawa ananamiza Trump, ati especially ukakhala opusa ngati Trump, amakunamiza ngasi ufuna uzimva zina zake zokoma. Ndamakunamiza ali. Ananamiza Trump, ananamiza Bibi, Netanyahu amene. Kwa hiyo zonse nkhondo ya Iran tukuwina. Nkhondo ya Iran tukuwina.
basitu zizaboza zokhazo zimene zija amatero tiyeyo anazindikira too late kuti mayas situkuwina. The real sad story is that when you become a president of Israel, of the United States, doesn't matter, you don't know anything from what's going on in a country. It takes you months to understand what's going on. You have advisors. Advisors are politicians, liars. Every one of them will tell you the lies you want to hear, especially if you Trump. You want to kiss up to him. All these generals of United States Navy and Air Force and CIA, they sold them a lot of illusions. We will wipe out Iran, we defeated their navy, we will destroy their nuclear. In reality, they did nothing. Not Israel and not America. Both bunch of liars. The generals lied to Bibi, they lied to Trump. When he finally began to understand that the United States and Israel do not have the ability to win Iran, that's when everything turned around. They cannot win Iran. Chabwino. Ndaba kuti mukuzochi chifukwa chimene nkhondo iyi ma-Americans ndi Israel sana iwine Iran akudziwa. Mukuzochi chifukwa chake chifukwa kuti anthu aku Iran ndi asatana. For one very simple reason, these Iranians are sadistic devils. They don't care that you kill their entire people. They don't care you kill 100 million. They don't care. You see, ndakuti alipo kana dziko lonse pano lapasi lasanduka lungu waseka Trump ngati chisiru basi. And money, they'll get it out of you. They all alone know that when the war will be over, every bomb that fell on us, Trump will pay for it. And that's exactly what's happening in the contract. $300 billion fund to pay. They have the nerve to ask for compensation for all the bombs that you threw. Do you understand what's happening here? That's the biggest joke in history. No president or leader looked like a bigger fool than Trump in the history of this country. From such a massive hero, macho man in charge, running the world, became the joke of the entire world. Everyone laughs at him. The European, the Chinese, the Russians, all the Arabs, everyone laughs at him. And now in Israel, everybody also realized whatever they thought he is nothing. In the end, Hashem shows you, I run the show. Ngati chisiru ndithu. Ali Irani imangoti okay tipuliseni is fine. Koma ndiramu mukatipulisa mulipira. Zimene akuti zikuchitika panopa. Awu zona libe 300 billion. Pachifukwa chopulisa kucha zinthu ku Iran. You understand? Amen ndi Rabbi wa ku Israel akuze njulungamo pali pastor wina ku Africa ku Zimbabwe akuze akuna mizana kuti imona makuti it's just ndofuna ndikupase ni picture ina yakuti zina wapanga ndalama chifukwa mbusa weniweni Kristo weniweni amene mamudziwa ine Kristo amene amakhulupirira Yesu Kristo sangatenge munthu amene sangamachemelere munthu kapena dziko limene palokha limakana Yesu Kristo. You understand? Chifukwa iyeyo amadziwa kuti Yesu Kristo ndi foundation. Like kuti Kristo kungochosapo Yesu Kristo kuti and zimenezo not only kuti Kristo mubireso ku Islamuso mukapeza ziti zimenezo. Pamene guys, Malawian.